Mbia muno sana. Administrative of Justice a society eri atebire abagayani baigore private mediation. Kwa igore obis bantu bwata mangana bacha kwa bakorera kwa igore nabo abaraka ni fiensi ni in private. Lakini rende kutaite kumanyana ngoro mugayani ayo kwenda aliye kuti kwatebana nakini bwata mangana lakini mangana aya ntagete akorerwe mediation. Ingange mediator kwarikerieta wakore kwirinde watemangana aya notato tebingo kwaibwe mediator we karansanera kwa mwereza kwa mutia mangana anariganagana urigereri na kiakora kwa mwa contacts cia bantu abande obakire simi obatebi ncungo tukwana mangana aya inere igasi obugayani ekoti aria onyine mangana ari ekoti ime aro nindaisi asingencho nigakwebwa abagayani baria system neroro registration neroro Kenya ngima abagayani mbabwate database naende bateneneire ni Supreme Court judge naroro o Supreme Court otenenete division ya alternative dispute mechanism pakasi mediation yerime